Khrihfa upa tu nih pastor khan hruai, Khrihfabu an hruai. Mah kha si awk si lo. Voi tampi ka chim, kha bantuk Khrihfabu a um ṭheo. An dihlak an si lo. An um pah ṭheo. Khrihfabu hruaitu ding ah cun Pathian nih pastor a auh. Atu i pastor kan timi khi Bible cathar ahcun a Greek holh ahcun presbyteros ti si. Elder silole pastor mah khakha Paul le Silas nih khual an tlawnnak ah khuakhat hnu khat an chiah duahmah kha presbyteros nang mehei khua i Khrihfabu tavuan na lak lai. Nang hi tavuan na lak lai, nang tavuan na lak lai, nang tavuan na lak lai an ti. Mah kha nih khan khua khat i pastor le Khrihfabu kan hruai. Pastor Presbyteros. Mah khakha khuatin i pastor an si. Tavuan khan company he tahchunh a si lo. Company CEO an si. Chief Executive Officer. Pathian a auhmi an si. Pathian i chiti thuhmi Pathian in auhmi an si lo i Pathian auhnak thei lo pi pastor an ṭuan sawh cu ṭuan awk an si lo. An i ṭuan sual. Sihmanhsehlaw Pathian auhmi hna nih Khrihfabu an ṭuan awk hrim si. Mah kha Pathian auhnak te a ṭuanmi hna kha khuate si zong khuapi si zongah a ngan zongah a hmet zongah Khrihfabu hruaitu an si. They are chief executive officers. Khrihfa upa cu pastor bawmtu an si. Pastor bawmtu an si. Khrihfabu chung i a herhmi vialte kha pastor nih mah hi kan herh hi, mah hi kan herh hi tuan u tiah fialmi hna an si. A Greek holh in diakonos an ti. Diakonos cu hlan lio an rianṭuanmi cu cabuai thu an si. Cabuai thu nan thei ma? Rawl kan ei kha rawl kan duh hi mah cu kan duh rawl an rak ken an kan dirhnawh an kan congh. Rawl kan ei dih tikah pa nan fim paka nan kholh mah kha kha Khrihfa upa rianṭuan cu. Khrihfabu chungah rian a herhmi, ṭuan awk herhmi vialte pastor nih a ṭuan dih kho lai lo. Khrihfa upa, nu upa, mino upa, upa thimmi vialte nih ṭuan dih ding a si. Kan i ICBC cu kha bantuk committee he kan i thim i 176 kan nei. Ṭuan awk tong le cheng an um kha ṭuan u kan ti hna. Khrihfa upa 24 kan ngei, ṭuan u kan ti hna. Sihmanhsehlaw kha cheukhat ahcun Khrihfa upa nih pastor pa nang phungchim an thiah. An thiah lo cu a chim kho lo. Zeicah? Pastor pa kha na chim khawh, na chim khawh lo tinak nawl Khrihfa upa nih an nei lo. Pathian bia cu Pathian rian, Pathian nih a khanhmi hna pastor nih chim ding si. Amah pastor aa manh lo si ahcun upa pakhat kan fial khawh hna. A dam lo cu a fial khawh hna. Sihmanhsehlaw a rian cu phungchim si. Khrihfabu hruai si. Kan kal ning meh si lai, hi lei kan kal lai lo, hi lei kan kal lai lo, mah kan kal awk si ti lam a piahtu cu pastor si. Pathian he. Le cucaah cun makha Khrihfabu hruaitu ding kha a lu bik cu pastor a si caah mah kha pastor aiawh ah Khrihfa upa nih a zaka lak ding si lo. Bible cawnpiakmi zong si lo. Pathian nih a khuaruahnak a kan Khrihfabu ca i a thluachuah pekmi lam zong si lo tiah ka ruah. Khrihfa upa cu kum hnih a vei khat tluk kan thim hna. Pastor cu ṭha te ṭuan chung kho pa cu a nun chung vialte ṭuan awk si. Pathian nih a khanh. Pastor cu Pathian nih a fial caah a pum aa pe, a caan dihlak a pe, a fim dihlak dihlak a pe, a thazaang dihlak a pe. Bible sianginn kum zeizat dah kai? Kei hna cu kum kua ka kai. College cu kum 13. Khatluk in Pathian ca ti he tiah kan ti. Amah Pathian ca kan zeizong kan pek dih. Pumpe bikmi an si caah Pathian nih a hman bik hna. Khrihfabu nih hman bik awk ding a si. Khrihfa upa hna cu Bible sianginn zong an kai lo. A tawinak in cun. Mu. An pawcawmnak rian dang an ṭuan. Ṭuan ding si ko. Sihmanhsehlaw committee kan tuah hna i kha Khrihfabu ca me ṭuan awk um hi ṭuan u tiah kan fial hna tikah an ṭuan ve awk si ko. Pastor bawmtu si awk si. Pastor tu kha Khrihfa upa bawmtu dingah tuah ding si lo. Pastor bawmtu kha Khrihfa upa kan chiah hna. A hlan lio tein Paul i catialmi Timote kuat khat a ngan pathum he pariat khi pakhat pariat va rel law pastor hna cu mah an ṭuan awk a si a timi a timi chung zeidah tel pastor cu an innchungkhar ṭha tein an zohkhenh khawh a hau. Cuti lo cun zeitindah Khrihfabu an hruai khawh hna lai ti um. Mah kha van fiang tau. Pastor cu an innchungkhar ṭha tein a hruai khotu siseh, mah cu ti an ti kho lo ahcun Khrihfabu zeitin an hruai khawh lai? A sullam cu pastor nih a innchungkhar ṭha tein zoh seh, a Khrihfabu zong hruai seh tinak si. A tanglei ah Khrihfa upa deacon rian a pek tikah zei ti Bible ca nih deacon hna cu Khrihfa upa cu an innchungkhar ṭha tein zohkhenhtu si hna seh ti lawng a ṭial. Cu lo ahcun Khrihfabu zeitin nan hruai khawh lai a ti ti lo. Nan i fiang maw? Le cucaah cun kan Bible ca nih kan pastor te cu Khrihfabu hruaitu dingah a chiahmi hna an si. Um. Mah kha kha Khrihfa upa nih ting ding si lo. Pastor hruaitu dingmi cu Khrihfabu. Khrihfabu a hruai tikah a bawmtu ding cu assistant cu. Moses a hruai, a hruaitu a si tikah president sawm bawmtu a ngeih 70. Bawi Jesuh Khrih bawmtu zeidah a ngeih 12. Mah kha 12 nih khan minung pasarih an thim hna i kha Judah nuhmei le Greek nuhmei an i rem lo hi rawl ṭhi ṭhan in phaw lo hi va phaw hna u tiah zultu 12 nih pastor 12 nih an fial hna i dawkaw minung pasarih nih nuhmei rawl ṭhi ṭha a ting lomi kha ṭhi tlamtling tein ting dingin khua an va khan an ṭuan cu. Tazahawt si lo, Khrihfabu hruai si lo, a herhmi ṭuan khan ṭuan bo si. Le cucaah cun nan Khrihfabu zongah a um ka tinak si lo. Australia zong America zong Europe zong a um pah ṭheo ma khakha. A kal ning cu Khrihfabu hruaitu cu pastor si, Khrihfa upa nih bawm hna u.